Качык сумузун эрткеш, улаштыр ынаар-ла хемниң өрү азы бар чыдыр бис. Борис Эренчинович деп база улуг хүндүткелдиг Эрзин кожууннуң болгаш черле бүдүн Тываның улуг хүндүткелдиг улуг башкызы бар, лама башкы. Ооң база оран-чурту, аалындан бээр чедер дээш база бар чыдыр бис. Ол башкыга чүгле тыва чон эвес, доо Москвадан, Питерден, харын-даа ам даштыкыдан улус база кээп, ол башкыга тарбыдадып, амыдырал-чуртталгазын шуудаттырып база шак ынчаар кирип, айдызадып ап турар. Ынчангаш бис база ам черле ол башкыны сонуургап, Тывага черле чон билзин дээш, башкының аалынче база бар чыдар бис ол. Орук ара чылгы мал. Ылап мында тыва малдар мында хевирлиг-дир, качыкта-ла. Тедир мал чок, көрдүңер бе? Ча. Чаа, хүндүлүг башкывыс. Бис база Тыва, бистиң бо Тывавыста база кончуг чараш черлерни болгаш тускай мындыг чараш черлерни база тырттырып, Тывавыстың чонунга чырыдар дээш, бо мындыг сорулгалыг база дамчыдылга тырттырып чедип келдивис. Силерни база бо Эрзинге келгеш-ле дыңнааш, черле силерге четпес болза хоржок боор дээш, адап-сурап, ынчап чедип келдивис, хүндүлүг башкывыс. Ам Тываның ам чөөн мурнуу талазының кызыгаары-дыр. Бо даг ындындан ыңай Моол болур. Ийе. Эртии талазы бистиң чуртувус, ынаар бистиң чуртувус. Бо Моол ам мында бир хем агып чыдар. База мындыг өжегде Сергиин-Хол дээр. Ол хемниң ындыы талазы Моолдуң болуп турар, бертии талазы бистиң болуп турар. Бо даг, бо шала кудук бо кожа-карының ындыы талазындан ыңай Моолдуң кызыгаары тыртып чоруй. Бо кызыгаар мурну, Тываның чөөн мурнуу талазы бо. Тываның ам чөөн соңгу талазы Куңгуртуг болуп турар чүве. Дыка байталдыг соседтер бис. Ам бо бистиң дамчыдылгавысты чижээ ам доо Бай-Тайгада азы доо Сүт-Хөлде орар кижи бо кезек черниң чараш черлерин билбес аа. Ынчангаш бо черни черле Тывавыстың кожууннарын чырыкче ынчап көргүзүп, чижээ Бай-Тайгада орар кижи Эрзинниң качыкты канчаар амыдырап орарын көөр кылдыр аа. Ынчаар болза сорулгалыг мындыг черге эгелеп алган бис. Ам ынчангаш черле силерни черле амыдыралыңарны сонуургап, канчаан, канчалдыр болза бо мындыг орукту шилип, канчалдыр болза өөренип, черле канчаан эгелээниңерни сонуургап тур бис, башкы. Тыва. Бистиң бо чуртувуска бо буддизм эртеми нептереп эгелеткен кижилерниң бирээзинге мен хамааржып турар чүве. Шаанда Улан-Удэге 66 чылда 7 айның 15-те ында тыва ламалар турган, беш лама. Ол ламалар турда, шеригден кел чыткаш, ол ламаларга кирип, аңаа доктааган кижи мен. Орта бир неделя болупкаш келген марта. Ол ламаларны таныыр турган мен. Ол шериг баргаш, карантинде 66 чылда декабрьда бо, декабрь 5-те, чаандагы Конституция хүнүнде шериг чораан улус бис. Оон чеде берген, Дивизионка дээр станцияда карантин эрттирген. Мен чолаачы кижи мен. Хлебовоз машинаның чолаачызы аарый берген чүве-дир. Ол чолаачының орнунга хлеб сөөртүп турган кижи мен. Чаа, оон ам шериг чорааш, ам башкыларга шавы кирер деп чүвени мен билир. Мында мээң башкыларым Бай-Даг, бо Балыктыг чурттуг башкым турган. Бо Нарында-даа башкыларым турган. Бо Тываның хамбы ламазы турган, Сандак башкы-даа башкым турган. Ынчаш ол шавы кирер дээр. Оларның ам чедекчизи бооп шавы кирер. Дилег кылган. Я, башкылар, силерге шавы кирип аайн деп. Шоо октап көрүп, төлге салып көрүп тургаш, Кенден башкы: «Чаа, шерииңни эрттирипкеш, чедип кел. Сээң мында бир башкың бар чүве-дир, амдыызында ырак. Мен душтуруп бээр мен» – дээн. Демги башкылар ынча, Кенден башкы ынча дээн. Ынчангаш ам ол Кияакта доо Боржа, Даурия деп черлерге шериг эрттирдим. Ынаар Чита. Оон ам келгеш, 66 чылда адажып келгеш, херек бооп келгеним ол. Даштында ыяш дүжүрүпкен, ол Кенден башкының бажыңының чанында. Ындыг болган. «Сен тудуг кылып билир сен бе?» – деп. «Ийе, тудугжу кижи мен» – деп. «Че, мен сээң башкыңны эккеп берейн. Баштайгы сээң башкың болур кижи бар чүве-дир мында» деп-ле. Мен ам база тыва кижи-ле бар деп бодадым. Ол улустан улуг-ла кижи турган боор деп. Оон ам телефон долгаш, оолдар эккелген. Ам ламалар-дыр ийин ол оолдар. Улуг ламалар. Ындыг ада өөренип чоруур деп турган оолдар чүве-дир. Лама эвес. Ол тудугну кылыңар деп. Дөрт оолдар. Сен айтып бергеш, тывалар кээп чурттаар, тудугдан бажың тут. Тутту, эгелээн, картааш-ла. 3 хонук турупкан. Дээн болгузуп алган. Ынчап турда бир ак Волга халып келди. Көөрүмге, дипломат деп чүве ынчан ынчаар үнүп турган. Ындыг бир чемоданныг, шляпалыг, галстуктуг, улуг-ла дарга хевирлиг кижи келди. Бистиң чанывыска машиназын тургузупкаш, боду мунуп алган. Кире берди. А бис ында ажылдап-ла-дыр. Бир 30 хире минута болганда, ам шак дөге берген. Арай-ла четпейн. Кенден башкы үнүп келгеш, мени кыйгырды. Кир че деп. Ол башкының өрээлинче киргеш, бо талазында залдыг ындыг эжик бар. Ол Кенден башкының чурттап турар өрээлинден ол залынче кире бээр. Бетинде коридордан залче кире бээр бир эжик бар. Киргеш, ол башкымче кирди. Менден башкы база-ла кадыг-ла кижи турган. Ол башкымче кирди. Кире бердим. Сот эртеминиң хевин кедип алган ындыг лама олуруп-тур. Демги даргам лама болу берген. Ында олуруп-тур, столда судурлар салып алган. Үш катап тейлеп кааш, мурнун орта сандай бар чүве, столдуң мурнунга олурдум. Силерге шавы кирер деп бодап. Манаан кижим силер боор силер аът. Ынча дедир харын бо кенден бурят моолдап турар. Сени моол деп-тир деп. Чаа, моолдажып чугаалажып тур бис. Ынчан танышкан, ынчан Дандарон башкы деп башкы ол. А мээң сөөлгү ровесник лама, Бурятияның кончуг алдарлыг кижизи, Санкт-Петербургка хүрээзинге ажылдап тургаш, Кондур деп шииттиргеш, үр чораан кижи болган. Ам ынчан билир эвес. Дандарон дээр. Чаа, олуруп тур дээр. Олурган. Мурнунга. Сот херечкелди чүве ол хамык кыңга дамбыразын алгаш, номнан адымны алгаш, бижип алган. Чаа, номнап, номнап. Бир шак хире номчуттунгаш, туруп келгеш, менче доңгарга, мен база тура бердим. Ынчангаш бажым орта, бажы-биле айтыс берген. Ана улуг чүве-биле хапкан чүве дег. Ындыг изиг чүве, изиг хем-биле сыкыртыпкан чүве дег-ле болгаш эрткен. Бажы-биле айтыс берген. Чаа, башкы шавы болган бис. Бо эртемни өөрен дээн. Оон элээн тайылбыр болгаш. Бо мындыг аяк турар. Ол айтыс берип кааш, мындыг кижи бажының сөөгү-дүр. Мындыг аякка арага куткан бир аяк-ла кирер, бир водка-ла кирер чүве-дир оозу. Водка кудуп салыпкан турган, номчааш-ла ынчаар ынчап турар. Ол айтыс берип кээштиң, чаа, башкы шавы болган улус бис. Мону иживит деп. Ынча мен ам шериг чоруурунуң мурнунда бичии-бачыы ынча ишкилеп каап турган, ам үр арага ишпээн. Ам ону ындыг хөй араганы ижиртирге, ам ол-ла черинге далбай бээр чүве ийин деп бодап, арай коргуп турар. Ижи деп, дүңге артырбас сен дедир. Ам канчаар, чүткүдүп-ле эгеледим аа. Мен кире берди. Ол арай сезингенимден боор. Ол кижиниң номундан-даа ижипкеш, аян берди. Ол аян ынаар салып каан. Чаа, башкы шавы болган. Сен бо эртемни өөренир сен. Чаныпкаш, таваар чедип кээр сен деп-ле. Чаа, дидим. Чөпшээрешкен. Чаа, ам болган ажылың. Мени ажылдат. үнген мен. Бөгүн кээш-ле демги аъдымны-ла кылып тур мен. Элээн болганда, демги даргам, демги дарга хевээр-ле машиназынга олургаш, чоруй барды. Чолаачы чок дарга ол-дур. Ак Волгалыг. Улуг кижи. Ындыг-ла болган. Шак ынчаан болза, бо ам тудуг кылып ынчан ынчап алгаш, кежээ Кенден башкыга кирдим. Ол беш башкылар мында шупту бар чыдыр. Чаа, ам силер башкыларга шавы кирейн дээн. Чаа, ынчаар. Тейлеп-тейлеп алгаш-ла, ол бо талазындан эгелеп алган. Кенден башкы дүгде, дуу талазында, эң эгезинде ол Киргиз-Сарайның кырганы турган. Ол улуг кижиге барып тейлээн, айдыс бер. А шуптузундан ынчан айдыс бер. Кежээ-ле олургаш, бир ном номчуду. Оон катап кээш баарымга, кел дээш, катап баарымга, эрегелери-биле айдыс берген. Сен ам лама болур сен. Чаа. Чаа-ла, деди. А ынчангаш демги тудугну ам доозупкаш чоруптар сен. Ханазын доозупкаш, кырын адаан ажырбас сен. Ам бир ийи хире хонук арткан турган. Кылган. Ханазын доозупкаш, кырын дуглааш, шалазын чапкаш, катап бир дөрт хире хонган. Беш дугаар хүнде. А мен бээр чоруп аъттанган. Кенден башкы база ындыг бир ак Волга кыйгырткаш, меңээ акша бергеш, чорудупкан. Демги чоруткан ийи кижилиг. Ол ийи кижи аппаргаш, аэропортка самолётка билет саткаш, ынчан ам Улан-Удэ — Кызыл билет самолётту турган. Билетин садып бергеш, меңээ олуртупкаш, үдепкен, ол-ла чанып келген мен. Ынчап чанып кээп турган мен. Улан-Удэ деп черге танышканым ол. Хүрээ деп черни көрген, тыва ламалар деп черни ында көрген. Чаа, оон ам чоруп барып, өөренип эгелээн. Чогум ам бодум бижиир, номчуур турган мен. Ол башкылардан өөренип каап, чоруп барып каап, ынчап чораан мен. Тыва чуртунга бо буддизм деп эртемниң ам ажылдакчылары эвээш арткан. Сен бүдүү өөредип каап тур сен. Ол ам тыва кижи улус чонундан ол бо шажын эртеми, бистиң шажын ыравас ужурлуг чүве. Бир үеде ээп кээр боор, ажырбас. Тывага демги Тибет медицина, бо сиген-биле эмнээр ийин, ындыг эмнээр чер өөскүдүптейн дээш, шыдавайн бардым. Бо партия болза болбас чүве-дир деп тура олурар чорду. Кенден башкы база кызып турган кижи-дир. Ынча шыдавадым. Бир үеде өөскүп кээр бо. Бо эртемни каап болбас. Меңээ чагып чораан башкылар чүве ол. Ынчангаш мен хире-хире-ле демги башкыларым үргүлчү ында турар эвес, хаая чыглыр улус-тур. Ол аалдарынга барып, Киргиз-Сарайга, ол кырганга барып, Короодчу-Зап башкыга барып каар мен. Бо башкылар-биле чоок турган мен. Ынчап турда-ла өөскүдү. Кырай Эверикке улуг хүре туткаш, ниитилел тургузупкан. Орус-оол Володя деп кижи. Ынаар кижи баштап турар хевирлиг чүве. Мени келген ноябрьда, ноябрь 11-де. 90 чылда. Чада ламалар чок ындыг чер тургузуп алган. Шимбай-оол башкы кээп, ол ажыктаашкын кылып турган байдал-дыр. Кырган башкы Чадаана чурттуг. Келгеш, оон ам чоруй барган. Мени барып ынаар ажылдаан деп апарган. Ол соок чугаа өгге кыштадым мен. Аңаа чанымда Таңныыл деп база бир улустар бар, улгады берген. Өглүг база ыы соок. Мен ам ол хүрээмге-ле турар. Ынчап кыштап алгаш, Шимбай-оол башкы ажаадын барган. Бо ынаар ам ындыг, шаандагы ындыг башкылар черле арткан улустар бар ирги бе дээримге, бир кижи бар чүве. Бо Алды-Хүрээге өөренип, ажылдап турган. Мен суралап тургаш, тыпкаш чорудуптайн. Чаа-ла. Үр-даа болбаан, неделя хире бооп турда, Шулуу башкы деп башкыны чорудупкан болган. Ындыг башкы келген Чадаанадан. Ол башкы-биле Буравай Береке ынча ажылдап. Ынча олар башкының чугаалаштың. Бо Хамбы эргелели ам шажынны өөскүткен чери болур. Ол үр удуртукчу кижи турган чүве, кым дээш, чок апарды ийин. Ол районнарга шажын-чүдүлге черлери деп. Бай-Тайгага, Улуг-Хемге ындыг черлер өөскүдүп чоруп тургаш-ла, чок болуп эртти. Мени ам хамбылаар сен деп. Чок, ынчап болбас. Менден улуг ёзулуг лама кижи бар. Эрзин районунда мээң таныырым Сандак кырган дижир кижи чүве. Ындыг кижи бар. Ам куду районнарда бо башкылар база бар-дыр дээним. Үр болбаан, бир неделя болганда, ол Сандак башкыны эккелген. Бо Эрзин чурттуг. Чаа, ынча шынар-даа ажылдап, Шулуу башкы-биле. Сандак болза ана кээпкеш чоруй барган. Шулуу башкыны мен арттырыпкаш, кээп барып, ам хоорайга бир бажың садып алгаш, дуу ол базар үстүнге бир бажың садып алгаш, ону кылдыргаш, Тываның кожууннар аразының сарыг шажын ниитилели деп ниитилел ажыттым. Тургускаш, районнардан аңгы-аңгы чигер, онун-мунун оолдар чыггаш ажылдаткаш, ынчап өөредилге эгеледим. Демги оолдарны Улан-Удэге өөредип, Санкт-Петербургка өөредип, Санкт-Петербургта хамбы-ламазы таныжар турган Хайгузун башкы деп башкы турган чүве. Ол хүрээни катап тургузуп турар. Төденгүү башкы онда ремонту болган. Ооң-биле дугуржуп алгаш, бо бистиң оолдарны чоруткаш, бир дугаар Тывадан ийинче чораан оолдар Санкт-Петербургтан чорду. Мээң оолдарым чораан. Ийе, ийе, ийе. Ынча бо шажын чүдүлгениң бажынче кириштим. Эми улуг башкыларым, өөкүлер ында ажылдап-ла турган. Ынчан Улуг-Хемге ниитилел ажыттынган, Бай-Тайгага ажыттынган. Ынчангаш буддизм нептереп эгелээн ол. Оолдарывыс Санкт-Петербургта турган оолдарым, мээң оолдарым, Улан-Удэде мээң оолдарым. Ол ниитилелдиң оолдары база. Чаа, ынчап өөренип турганнар. Мээң оолдарым Санкт-Петербургтан кээп ажылдай берген-дир ниитилелге, номчуттунуп. Санкт-Петербургта апарган оолдарымдан дөрт оолдар. Беш кижи чоруур турган чүве, бирээзи орта сугга чок апарды, өвүр чурттуг оол. Дөрт кижи Индия чорааш, эгелээни ол-дур. Бистиң оолдарның, тыва ламаларның улуг талазынче эгелекчилери мээң оолдарым болган. Ындыг янзылыг улус өөредип, ол Красноармейскийге, оон соонда Далай башкының ол төлээлекчизи келгеш, Дхарма-центр кылып каан, деп адап каан. Ол Дхарма-центрге оолдарым өөренгеш, мээң оолдарымдан ам ол бирээ чок апарды, Хамбы лама. Амгы бо Хамбы лама мээң оолдарым-дыр. Ол чок апарган Хамбы лама мээң чажыдым чүве безин. Обком профсоюзта бухгалтерлап турган кижи. Ону мен көвүдүп аппаргаш, Санкт-Петербургка өөреткеш, ынчаш сөөлүнде хамбылай берген. Шын ол Хамбы ламазын чалап эккелген. Санкт-Петербургтуң, Улан-Удэ Дамба лама, Хамбы ламазы турган чүве. Олар ынчап дилеп тургаш, чалап эккелген. Далай башкының соонда. Ол Хамбы лама келген. Ооң соонда Хунзат ламазы деп номунуң улуг ламазы келген бистиң Тывага. Ол Хамбы лама элээн болган чүве, чартык ай хире. Ол Таңдыга, Бай-Хаакка мен бир гостиницазының бир азыын алгаш, чүдүлге бажыңы кылып каан. Орта мээң оолдарым турган. Ана орта ол Хамбы лама турган, Кызылга турган. Ынчап-ла эгелээн. Ол Хунзат лама кээрде, бир тибет оол эккелген. Бо кижини маңаа арттырыптайн дээн. Ынчаар Галсан дээш. Демги оолду бодумнуң оолдарымны арттыргаш, мен 50 харлай берген. Бо чуртумга кээп, мен төрүттүнген черим-дир бо, бо ыраа ыяштар хоңгар иштинде төрүттүнген чүве-дир. Бо чуртумга черле келиксээш, бээр чорупкан. Шагаада 96 чылдың, 97 чылдың Шагаа сөөнү деп турда келдим бо чуртумга. Кээ ужур болдум. 20 ажыг чыл болу бердим. Март ам бо мындыг чер хүрээ туттургаш, бажың-балгат туттургаш, чуртумга ынчан дагыыр чораан кижи мен бо черлерни. Мээң кырган-авам Буянныг удаган деп хам кижи чораан чүве. Бо чурт, бо авамның чурту-дур. Ачамның улустары Хозуун-Кол деп чер чурттуг. Ындыг улустар. Ачамның бир акызы болур, лама кижи чораан. Бо Алдыы-Балыктыг деп черге чурттап чораан. Сундуй Хелиң деп кижи. Акпастыг дээр кырган турган. Ол ачамның акызынга дозу шыдаваан мен харын. Ол эрте чок болуп эген. Мээң дыңнааным болза, силерде чүгле бо чоок-кавының болгаш Тываның эвес, соңгаар, бурунгаартан хөй улус кээп, эмнедип, айдызыныңар ап турар деп дыңнадым, башкы. Кээп турар. Орус хамаатылар хөй кээп турар. Москвадан, Москвадан, Ленинградтан, а Москвадан-на колдадыр кээп турар. Ол ам баштай мен эмнээр турган кижи мен. Тудар, суйбаар, бо сиген тоозун-биле. Ол Кенден башкының өөредии-дир. Ийе, ийе. Ынчап тургаш, сөөлүнде ам кырып келген бо холдар ам. Кырган кижиниң энергия деп чүве ам ынчап баар чүве. Арай дыксыңар хевирлиг боорга. Колдуунда соксааш, бо даайымның уруу болур чүве. Бо уругну өөредип турар кижи мен. База чогум өөредилгени ап эгелээнден бээр үр апарды, 20 ажыг чыл болу берди. Мен келген дораан-на эгелээн, оон кезек каапкаш чоруй барган. Оон катап келген. Ол даайым сугну көжүрүп алгаш келген кижи мен бо. Дуу турар өг ол-дур. Бир көжүрүп эккээн, дескеш көжүп чоруй барган. Катап көжүрүп эккээн. Ол-дур чүве. Ол оглу школага өөренип турган Сылдыста. Ынчаш ынаар чорупкаш турган. Ам ол оглу Кызылда өөрени берди харын. Ол черге, техникумга, бо социал талазы-биле. Политехнический техникумда, даандак. Ам келир чылын доозар ужурлуг кижи. Шириг чоруур. Ам бо бистиң бо Тывавыстың болза, моон ыңай сарыг шажынның сайзыралы черле кандыг кылдыр көөр-дүр силер, башкывыс? Ажырбас бо, сарыг шажын бе? Сайзыралы ажырбас. Чокчун школазы, школа турар чүве. Ол Чокчун школазын тургузса болгу дег чүве. Бо бистиң болза ам Йылыгба ол-дур ийин. Бажында Далай башкы олуруп турар. Йылыгба, ол сарыг шажын деп шажын. Буддизм үш хевирлиг. Кара бөрттүглер, кызыл бөрттүглер дээш, сарыг бөрттүглер. Сарыг бөрттүглер дээрге Тибет буддизм-дир. Тибет буддизм дээрге эң арыг талазы-дыр. Чүгле бурганнар-биле ажылдаар. Ол Тибет буддизмниң лама кижи болза, өгленмес, баштанмас, өг-бүле деп чүве тутпас, чүгле кижилер деп чурттаар. Боттуң хуу амыдырал деп чүве турбас ужурлуг. Ам бо чүве өскерлип бар чор. Ол ам 1000 чыл бурунгар эртем ам өскерливейн канчаар аа. Ам хамык улустар өгленип баштангаш, чаа ынчап чоруйган. Буддизм эртеми улуг эртем-дир ийин. Бо орус, христиан, бо мусульман ындыг шажын эвес, ана наука-дыр. Ону яап-ла лама кижи өөренип, лама болуп өөренир эвес, кижи бүрүзү бо эртемни шимчедир болза болур. Мен ону-ла күзеп чоруур кижи мен. Тывага, Тываның буддизм эртеми деп эртем бир үеде тургустуна бээр ийик бе деп коргуп бодап олур мен. Ону бо үениң эртемденнерден хамааржыр. Ам эки-ле-дир харын, номнар очулдуруп турар. Шуут тыва дыл кырынга номчуп турар кылдыр очулдургаш, Тибет улустар канчап буддизмни Индиядан боттарының дылынче шилчиткеш, санскрит дылдан, санскрит дылы хевээр арткан. Индия дылда хамык номнарны шуптузун боттарының дылы-биле очулдургаш, боттарының эртемин немээш, Тибет буддизмни, ол сарыг шажын, сарыг бөрттүглер дээр. А Ньингмапа деп школа кара бөрттүглер деп улустар турган. Сакья дээрге кызыл бөрттүглер деп. Кызыл бөрттүглер дээрге өг-бүлелиг, анаа ынчан чурттаар, чон дээш чурттаар, анаа хостуг. А ында чүгле ол эртемниң эмнээр, домнаар, янзы-бүрү чер-чурт-биле харылзажыр үен-даян шупту бүгү чүвези-биле өөредип турар. Чогчен эртеминде. Өг-бүлелиг чурттаар анаа. А Гелугпа школада хоруглуг чүвелери хөй. Бетинде лама кижи өгленип болбас. Мен шаандагы башкылардан өөренип чораан болгаш, колдуунда чогчен эртемниң кижизи мен. А Тибет буддизмге сагыл алгаш, философия-дыр ол. Оолдарны өөредип, үжүк-номга өөредип, бо чуртталганың өөредиин, бо Гелугпа школаның. А мээң бодумнуң ажыглап чоруур талаларым ол эмнээшкин, домнаашкын, чаа, бо ак-кара амытаннар, бо чер-чурттуң ээлери, бо амытаннар-биле харылзажыры. Ол чогченниң харын Тибеттен үнген бом. Ол бомнуң база чамдык талазын алган. Чогчен эртеминде бар. Ол Бомбо деп эртем турган бир дугаарында Тибет чуртунда. Ол хамнар-дыр ийин. Ак-кара талалыг хамнар турган. Сөөлүнде буддизм-биле өжүглешкеш, буддистер ажа берген. Ынчаар орта ол Бомбо эртемниң улустары ол аймаа-биле Моолче кирген. Моолче киргеш, бо хам деп амытаннарның чамдык кезектери Ону үндезилеттинген. Чамдык кезектери чер-чуртундан үндезилеттинген дыңгы ук-төөгүзүн дамчыштыр. Ол эртем эвес, ол чаяалга ол. Оккультика-дыр ийин. Янзы-бүрү чүүлдер-биле харылзажыр. Ам болза ол орустарның болза экстрасенстер дээр улустары ындыгзымаар политикалыг ажылдап турар чүве. Мен ол 90 чылдарда Ленинградка ыңай-бээр чоруп, улус өөредип чоруур үемде, экстрасенстер маргылдаазы деп бүгү делегейниң ындыг чүве болу берген. Чер бүрүзүнден келген. Маргылдаа эвес ам, тайбың чурттаар эп-найыралдыг бо эртемни, экстрасенсорика эртемни эп-найырал-биле аразында өскерлишпейн, ону канчаар ажыглаарын, канчап өөредирин сүмелешкен байдалдыг ындыг чыыш болган чүве. Америка биле Совет Эвилел чарлапкан-дыр. Ындыг чарлал көрүпкеш, мен чеде бердим. Бо буддийский кижи ынаар кирип болур чүве бе дээдим. Болур, болур, ажырбас. Чаа, ындыг-ла болган. Бир ай ажыг. А бот-бодунуң демги келген улустар бодунуң эртемнерин нептередип, тайылбырлап, ынчаар-ла лекциялар кылып, бир неделя болган. А ынчап-ла. Ооң соонда эмнээшкин деп чүвени эгелээн. Кандыг арга-биле канчаар эмнээр кижи бүрүзүн. Ол эмнеттинмес аарыглыг улустар деп. Улустар эмнеп эгелээн. А ынчап тургаш-ла, мен эм база, меңээ база чеди кижи таварышкан. Ол эмнээри берге аарыглыг улустар деп улустар демги кезерге, кезиишкин угбас суг апарганы. Чогум аарыындан ындыг эмнеттинмес эвес, боттары шыдавас. Колдуунда кестирер улустар-ла. Кезиишкин шыдавас чүве. Ындыг улустар эмнедивис. Шыырак кижилер турган оларның аразында. Меңээ чеди кижи таварышкан. Ол ындыг аарыг улустарны аңгылай олуртупкаш, олар эмнелгелерге бистерни чорудар чаны-биле олар тайылбырлапкан турар. Ол аарыг кижи кайызын шилип аарыл, кымга эмнедирин боттары шилип аар. Меңээ чеди кижи таварышкан. Бүүрек аарыг. Бо кыс улустуң аарыг талазында үш кижи, дөрт кижи бүүрек, бир кижи өкпе дээн ышкаш ындыг-ындыг дыңзыг аарыглыг улустар. Мен ону тудар суйбаарым-даа бар. Олдунда олуртуп алгаш, ол үеде Кашпировский, Чумак суглар улус эмнеп тур бис деп, бир телевизорга демдеп турган үе. Как раз Кашпировский, Чумак суглар бис-биле база кады турган. Неделя хире болгаш, чиде бергеннер чүве. Ооң соонда ол телевизорга үнер чүвези-даа чиде берген. Ол ам олардан арай будулгактыг улустар бар деп чүвени билген. Ынчаш дескен улустар чүве, шуут ажыы-биле чугаалаарга. Ынчаш эмнээшкин кылган. Мээң 14 хонук манаар чүве. Ол эмнээшкинни Мен неделя кылган. Чамдык улустар 3-4 хонук. Чамдык улустар, ол американнар, даштыкылар, олардан айыылдыг-ла улустар турган. Улус эмнеп турган. Мээң кижилерим ам 14 хонгаш, харыызын доңнадырды. Ит хараткан. Чамдыктары эмнеп артып каан. Мен бир чанып каш келгеш, баргаш, демги эмнээн улустарның түңнелинден ам экзамен дужаар деп. Экзаменче кирди. Ам кол-ла чүвези ол эмнээшкин болуп турган. Ынчангаш мээң эмнээн улустарым шупту арыг болган. Мен колдуунда ном-биле арыглап турган мен. Ынчан бодумнуң тудар суйбаарым турган. Аны ижер эм черле бербейн, аржаан кылып берип турган мен, сүт-биле. Бо магазин сүдү-биле. Мээң кижилерим ана болган. Экижирээн-даа. Чаа, оон шылгалда дужааган. Оон дипломнар берген. 120 ажыг улус бир дугаарында келгеш, тарап чорза, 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 30 ажыг улус арткан бис. Колдуунда даштыкылар шупту дизе берген. Кашпировский, Чумактан эгелээш дискен чүве-дир ийин. Дизе берген. Оон ам ындыг дипломнар берген. Россиядан Авдеевтер, Ямак деп кижи турган чүве. Ол Авдеев башкы мону организастап турган КГБ кижизи-дир. Ол Авдеев башкы, бис мындыг кызыл диплом алган бис. Өскелер көк. Чамдыктары дыңнап эрткен дигез, ана ындыг саазыннар. Ону эки билир, экстрасенсориканы деп, ак саазыннар. Эмнээшкинге чорбаан улустар турган боор ийин. Экстрасенс, биоэнерготерапевт международного класса деп 92 чылда болза мындыг. Совет Эвилелиниң сөөлгү диплому. Совет үезиниң үезинде Америка шупту каттыжып алган мындыг кончуг солун чүүлге болза мындыг кызыл дипломну болза бо Борис Эренчинович башкывыс болза ынчаан четкен болуп турар. Бо болза ам тываларда улус билбес, улус билбес дээрден башка, бо ам база тыва чоннуң арнында төөгү-дүр бо. Ынчангаш черле мындыг ховар кижилеривисти кайы-даа Тывавыстың кайы-даа булуңнарынга черле көрүп билип ап турары дээре. Тываның, тыва чонну хөөкүнү адын бужартатпайн-на барган мен. Шынап-ла, тыва кижи деп чүвени. Ийе, ийе. Экстрасенс призрак международного класса деп ат алган болдур мен. Ол тывалар черле каяа-даа барганывыста черле ындыг бир-ле чүвени эккээр. Яап-ла алыр чедирер. Албан бирээни тыва ындыг улус-тур ийин, айыылдыг. Шуут өчүүн салбас улустар тывалар. Ынчангаш мен тыва шажын деп, шажын болза деп турарым ол-дур ийин. Мээң угланыышкыным ол. Ам бо Кенден башкы, оон соонда Очуржап башкы сугларны бичии айтырыксап тур мен, черле олар черле кандыг турганыл, олар черле аажы-чаңы баштай ханам улуу черле Кенден башкывыс турган-на коён бис, чон билир. Ол солун башкылар турган. Кенден башкы кончуг шиитпирлиг башкы. Очуржап башкы Дыка серьёзный кижи. Дыка серьёзный. Чүү болза чаңчак боор. Кенден башкы база-ла ындыг. Киргиз-Сыраның Шымбай башкы кончуг оожум. Кижи. Дыка эптиг-эптиг өөредилге чугаалаар. Очуржап башкы азы чаагай-ла башкы турган чүве. Улуг бе, мага-боду бе? Ам ооң, Очуржап башкының, уйнуу бар-дыр, башкы. Тываның арзылаң мөгези Очуржап Айдың деп. Тываның Наадымында шүүлген улуг мөге кижи бар. Мен төөгүзүн дыңнаарымга, ол Очуржап деп башкының уйнуу чораан. Оо, ындыг Очуржап аттыг мөге кижи солундан көрген мен, ийе. Ийе, ол кижи ол-дур ийин. Ындыг-дыр. Ол чүү дээрил, Улуг-Хемде ол суг адаанче кире берген черниң. Чаа-Хөл. Чаа-Хөлдүң адаанда чүү деп суму бар ийик? Шанчы бе? Көк. Ооң бети талазында бир дагыыр чери бар чүве. Очуржап башкы-биле мен ол суг адаанче кирген черлерин дагып, кадып чыгып турган мен. Ол ооң соонда ам арткан чери, дүгде бир чер турар ужурлуг, ол улус дагып тур боор. Доо ол адаанда бир суурдан элээн бетинде. Кайда бе? Ындыг дагыыр чер бар чүве. Дем Ак-Туруг чоогу бе? Ооң-на чоогу боор. Мен уттупкан-дыр мен ол суурларны. Ам шаанда тояап чоруур-ла турган ол. Кирбиш. Очуржап башкы-биле дагып турган черлерим. Харын ол арткан. Сөөлүнде мен бир бардым мен. Ол эки чок апарды база үжүле. Ол Улуг-Хемниң Теве-Хая деп черин дүжүрүп каапкан турган дагылгазын мен дагып турдум. Бир хам кижи база дагып турган чүве. Катай дагган бис. Ол Очуржап башкы. Кирбиш-Сарайда ол башкывысты база черле хөй улустан дыңнаан кижи-дир мен. Ам мен ол Ишкин чурттуг кижи болгаш, ам чоок турган хевирлиг кижи-дир мен. Сүт-Хөл-биле Чөөн-Хемчик тудуш болгаш, ол Кирбиш-Сарайда башкыны улуг улустардан хөй дыңнаан мен. Дыка эки башкы чораан чүве. Кайы хамаан чок чүве чугаалавас. Элээн туруп бодаңар. Чүве айтырар болза, ындыг чүве-дир, мындыг чүве-дир деп каар. Кайы хамаан чок чүве чугаалап турбас. Чүве айтырар-ла болза, арыглаар. Чаш уругларга суг кончуг башкы дээн. Ынча дээр болду. Ана туткаш салырга-ла болур. Ам ол кончуг хоруглуг үеде база ынчап-мынчап черле чонунга бараан болуп, чонун найызап, ынчап чораан хүндүлүг улуг башкыларывыс турган дийин але база. Дыка дыңзыг чонга дузалап чораан улустар-дыр ийин. Ана ажыы-биле чугаалаарга, шаандагы улустар ол шупту чокшон эртемниг улустар-дыр. Ам бо силерни дыңнаарымга база, кончуг-ла хөй улусту, чыдар кылдыр-даа аарый берген улусту бут кырынче тургузуп каан хөй-ле кижилерни дыңнадым ам. Оларның аразында дээрге черле ол Москваның дарга-башкызы дээш, оон соонда силерде ындыг телефон берген деп-даа дыңнадым. Башкы. Спутниковый телефон. Ийе, ийе. Ийи-даа кижи берди. Ам ол черлерге ажыглап турар силер бе? Ийе. Ам бирээзиниң хөпээ төне берди бо чоокта. Ажыглап турар. Бир чыл болдур чыдыр. Оозун садып аарга, ам чери. Ол ам яа-ла дуу ону алган улустар деңге хере чарып алгаш, олар төлээр чүве-дир ийин. Ийе, ийе. Олар төлеп чоруп, чоруп. Бистиң Тывада чок шей. Ам бирээзи күш четпейн турар хевирлиг. А моон аалга олургаш, долгаар шуут хамаан чок шей. Ана мону-ла долгап олур. Бо чоокта, чоокта төнчү. Ындыг-дыр, солун-дур. Ам силерниң черле бо хире адап-сурап келгеш, бичии черле силерниң айызыңар дилеп аар деп, ынчап диленип чор бис, башкы. Россиядан улустар. Бо аалчылар үнген. Бо кээп турар улустар бо-даа. Я, ол мурун кээп турган улустар ол-дур. Ол ам элээн шаандагы улустарым. Ам бо чуруктар, бо аныяк чуруктар дээрге бо уруглары-дыр. Мону нажы шүүп турган. Оолдары, уруглары. Бо айфон бо. Силерниң ойнап турган, эмнеп турган улустарыңар бо шейле. Эмнеп турган улустар. Бир генерал. Бизнесмен. Бир эмнедим. Хөй болза Россияның улуг генералдары, улуг сайгарлыкчы бизнесменнер, кончуг бай шыдалдыг болза бизнесменнер хүндүлүг башкывыска келгеш болза, ынчаан кадык байдалын болза база сагыш-сеткилин эмнедир ындыг турган. Бо кээп турар улустар, альбомнары. Ынчангаш ам бис база шуут Москвадан келбээн-даа болзувусса, силерниң черле айызыңар алыр дээш, бо мынчап дилеп чор бис, хүндүлүг башкывыс. Ындыг-дыр. Солун-дур силер харын. Ийе, ам бо бистиң бо дамчыдылгавыс ам ийи дугаар кожуунда келгенивис ол-дур. Баштай Бай-Тайганы тырттырдывыс, мында күзүн Онайда. Ам бо ийи дугаар бо Эрзин кожууннуң чараш черлерин тырттырып келген мындыг бис. Ам болдунар-ла болза, ам чамдыкта чаданчы бээр ындыг черлеривис бар чүве. Ам болдунар-ла болза, бүдүн Тываны черле ынчаан чырыткан болзувусса дээш, мынчап чоруур бис. Эки-дир. Ам ынчаш кежээ, ам бо хире ырак-узак черге келген кижи, ырлап чоруур кижи-даа ол, суурга, чонга база концертин көргүскеш чоруур деп турар мен черле. Эки-дир. Эки-дир. Четтирген. Эки ажылдаңар. Ёзулуг молодец болуп турар. Ол тыва сарыг шажын деп тыва дылда бис төөгүде үнүп кээр болзун. Сен сактып чоруур сен аа. Ийе, ам чырыкче үндүрер бис. Ам чон черле билир болза эки ону. Тыва дылга шаңналдары бар-дыр башкының. Тывадан ол чүден? Ленинградтың. Бо болза башкывыстың шаңналдары: заслуженный работник Республики Тыва деп болза алдарлыг ады. Күш-ажылдың хоочуну деп ат. Бо болза кандыг болуп турар ол? Бо Санкт-Петербургтуң 100 чыл ою хүрээзиниң, Санкт-Петербургтуң 100 чылының демдеглээн. О, чедиптир. Медаль болуп турар шей. Медаль болуп турар. Бо чазак шаңналын ап турумда, бо кежик оолдан мээң өөреникчилерим. О, ам болза бо улуг өңүр улуг башкыларывыс шей. Мээң өөреникчилерим. Ынчан ажык көскөрүдүң. Амгы хамбы-ламазы. О, бо атты ап турган үеңер бо шей. Бир шага дамчыштыр чазак шаңнап турган. Ок. Санкт-Петербургтуң дацанының 100 чылдааны деп кончуг чараш мындыг очур чуруп каан болгаш, ол хүрээниң болза чуруун сиилбээн мындыг медальдың эдилекчизи болуп турар. Эренчинович. О, мээң сөглеп турар чокчан эртемниң башкызы-дыр, бо Москвада чурттап турар байдалчы. Мооң оолдар, мээң өөреникчилерим бар, дөрт орустар. Чылдың кээп турар. Чылдың бээр боттары адап-сурап чедип кээрде. Практикалап турар маа кээп. О, бо хире мындыг кайгамчык каас чараш черге практика кылырга ам черле аянныг-ла ыйнаан. Аянныг дээр чорду. Ынчанмайн. Ийе, ийе. Соңгаар ындыг арыг черлер бар эвес. Ийе, ам маа таптыг доо ол. Хоорайдан тура-ла таптыг агаарлап чедип келбес болза. Айыылдыг хек планета маа халып кээр болза, ам агаарның арыынга бажы канчап кирип боор-ла болгай. Сонуургап көрүп турар силер ам. Бо Римбошни мен силерге бодааракка бээн. Артында элээн тайылбырлапкан деп. Келиңер. Ма. Чаа, мээң холумдан ал. Холумдан алыңар. Мындыг эртемден болур силер. Ындыг эки эртемден Римбоши чор-дур. Москвага өөредилге чоруп турар. Ооң дөрт өөреникчилери мээң өөреникчилерим че. Чаа, четтирдивис улуу-биле. Эренчинович, хүндүлүг башкывыс. Качык сумузунга концертче башкывысты чалаарывыска, арай-ла чай чокталы бээр, машинам база үрел дээш болза, бачыдавас хире болган, чаа, маа келгеш, бир ыры аян туруп берип болза хоржок. Чаа, черле чоннуң сөөлгү үеде черле элээн дыңнаар апарган ынак ырызы Бай-Тайганың бажынга база ырлаан кижи мен. Ынчангаш маа база «Даайым ба» деп чараш ырны бараалгадыйн. «Даайым ба» деп ырдыйн. Чаа. Ары. А, чаа. Хоочун малчын даайым сен, өөрээриң дыңнай бер мен. Шөлү-Бажы тайгазыннар кара муунга көстүп кээр-дир. Качык-Бажы тайгазыннар кара муунга көстүп кээр-дир. Тавар оожум үнүң-биле дарый чагып сургай бер сен. Хөглүг баштак даайым сени дөрже чалап хүндүлээр мен. Чылгы малдың кадарчызы, чараш кыстар адазынга, даглыг черге дужуңарза, даңза сунуп мендилеңер. Даглыг черге дужуңарза, даңза сунуп мендилеңер-даа.